Bangladesh 14 December ni salmaribo bishim burum burum no sahid intelligence sal palaijagai tongo taklai bisio bo abo haikeno palaijana thangai tongo 71 ni chababo kaplai ungnani kisa sakang hakotani sajala songno botharjakha Pakistani sengkrakte Bangladesh ni samung sitra tangnai rokno planning khlaiei botharka Bangladesh ni yok samung chabani laibumabo o salno kosom sal hini sinimung mani tongo Sangrong salo sahid Bangladesh ni bokhorok gonang botharjaknai bsajala songni sahid sritibo khumuni borom yafarka Bangladesh ni President Mohammed Sahabuddin te Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina abni logi guard of honor yafarka khorok tam sengkrak ni kaisa bodol asala sahid ingnai nukhuni borok bai koklam salaika Bangladesh ni President Mohammed Sahabuddin te montri bokhorok Sheikh Hasina Bureau report bokhorok